Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. À 18 heures et, enfin, 18 heures. Oh là là. Ou la rotard loin, di. 19h48 minutes sur Kréol FM, l'émission Tropical Night. Voilà, le camembert, le bon fromage préféré. Té, di pa sa, té. Bah, Miguel, le message té ékri, hein. Ouais, bon, sé vré. Ben, mèrsi aou, le message. Voilà, le message. MDR. Voilà. Donk, nou kontinié, hein. Voilà, le tan ke nou va rapèl, ou koné, la, lé 48, donk, lé 48. Ouais, lé 48, sé koi, non, non. Voilà. Sé le... Oui, oui, mé sé koi ou vé mi fé ? Ben, nou parl in ti pé de la journée du 2 octobre. La, du 2 octobre, sé koi ki se pas le 2 octobre ? Voilà. Bah, le 2 octobre, donc, la journée Festival Jeune. Voilà, organisée par la mission locale Est. Voilà, rendez-vous sur le champ de foire de Bras-Panon ce jeudi 2 octobre. À partir de 8h30 jusqu'à 17h, viens découvrir les divers métiers proposés, hein. Néna différents, esthétique, néna coiffure, néna pas mal de choses. Ouais, nora in défilé à 11h, voilà. Donk, é an mèm tan, zot va gingn retrouv Dany laba sur sèn an trin d'animé pou zot. Voilà, il y aura aussi Jacques Marin qui sera sur place. Bah oui, bah oui. Fé in reportaj. Bah, di pa for, hein, fé la surpriz, té. Bah, attends, il faut annoncer quand même, hein. Bah oui. Bon, tout de suite, de toute façon, d'ailleurs, là, nou sa akèy dans un instant, juste après la pub, tiens. Voilà, juste après la pub, le tan banna i fini zot instalasion. Voilà. DJ Mac et ses invités. D'ailleurs, nou fé plis anpl konésans, nou lès banna la surpriz, hein. Mé bon, pa de problèm, pa de problèm. Et après, ben, comme d'habitude, hein, ambiance délire assurée jusqu'à 23h avec l'équipe Tropical Night. Ah, moin, mi dor ziska 22h, moin. Jusqu'à 22h ? Ouais, 22h, apré, mi sava. Apré, lé bon. Fini èk sa. Bah oui. Mé espèr lé la pou kas lé kui, parske anou la, nou lash pa nou, ouais, nou marsh pa, nou, hein. Voilà. DJ Mac, bann trin sa flipé, néna dé instan, hein. Ouais, inkièt pa, inkièt pa. Mé bon, alé, nou artrouv sa dans un instant. Voilà, oté, 02 62 45 02 02, le 45 03 03 pour vos messages. 19h50 minutes dans le studio de Kréol FM, bien évidemment, au Micro d'Or. Bah oui, mi apèl sa Micro d'Or, moin. DJ MC Mac, c'est ça ? Ouais, c'est ça, MC Mac. Koman i lé ? Lé la ou mèm ? Lé la, trankil, la min la patat, tous les mardis soirs. Ah, korèk, sé super sa. Bah oui, il faut manger cinq fruits et légumes par jour. Ah, moin, mi manz pa sa, mi manz ke la viann, moin. Ah, manz ke la viann. Koman i lé, lé bézé, kou la, souvan, rienk la viann. Sé sa. Invit azot manz chop suey, mé bon. Bah, oui. Bon. Va fé plis pou nou. Voilà. Bah oui, bah, koné, hein. La pa ni tousèl, la akonpagné avèk Mister Melo Vibe. Voilà. Yes I, yes I. Nora Babylusion, Nora Zero Chang, voilà. Nora Mélan, Vinketi, Vix, Blacka, pour le dialogue riddim. Yes, ke se soir nou sa bien parlé, bien kozé. Voilà. Yes I, sé sa. Néna du bo moun avèk nou aswar, hein. Néna mèm lékip de tournaz osi ki lé la, Mathieu, big up. Ah, big up, big up. Big up. Fé koukou, fé sourir. Voilà, néna Mathieu, é apré, le gars lé laba, la. Vano osi, big up pou Vano. É big up pou Lenny osi, ke lé an métropol, antrin tourn le clip de Party Mélan, sé sa ? Voilà. Ouais, sé sa, bin, nou pans ke sé sa, hein, nou suiv aou. Bon, bin, d'ayèr, bin, nou pans ke nou sa komans apré in késtion pièz, non ? Ah, ah. Alé. Très piège quand même, hein. Dany, oui, l'écran magique est là. Ah bon ? Alors, ben, pourquoi DJ MC Mac ? Alé. Ah, MC Mac. MC Mac. MC Mac. Li gingn pa koz anglé, eskizé. Ouais, i pé arivé, hein, ma pa parti loin lékol, ouais. Alé. Ben, tout d'abord parce que mon nom, prénom, c'est Mathias Crescens. Et après, voilà, néna in pot, koman, la apèl amoin MC Mac, é du kou, ben, la rès koman, é, rès koman. Mé mi shant pa, hein, mé pa parske mi apèl MC mi shant. D'accord. Ok. Et l'originaire de quelle ville ? Saint-Paul. Saint-Paul représente. Et toujours même. Toujours paré pour la guerre. Alors, ouais, justement, ou la an carrière de DJ, c'est ça ? Voilà, c'est ça. Ou la komansé à partir de quel âge ? 13 ans. 13. Voilà. D'accord. Mais c'est qui là, c'est une passion ou c'est un métier pour Une passion. Passion. Parske, koman, nou sort d'in famiy mizisien. Mi koné pa si zot i koné Manou, sé mon tonton. Ouais. Voilà, bin, du kou, bin, voilà, koné dan la fami la mizik. Oblizé suiv. Voilà, oblizé. É du kou, voilà, bin, la komans koman. Dakor. Ok. Alor, a sèt épok-la, donk, ou la fé, a partir de 13 an, zistoman. Donk, ou la fé konésans avèk kèl artis ? Sé a partir de 13 an ou sinon, Majèr kan mèm. Majèr ? Voilà. Dakor. A partir de 18 an, alor. Yes, I. Bin, mi té fé dé soiré, parske moin lavé in sono mobil, té fé dé soiré kominion, batèm, mariaz, tousa. Bin, kom tout lé DJ, mi pans, zot la début par la, in. Ouais, ouais. É apré, ma rankont Mélan. Dakor. Parske sé in gars, li sort dan la kour osi. É du kou, bin, nou té fé lé soiré, boum, tousa, é li té shant, nou té sélèkt ali in pé. É apré, in zour, li la di amoin koman, bin, anou pas an boit, sélèkt ali, é bin, du kou, la mashine la été lansé, koi, in. Dakor, ou la rankont ali dan out kour. Sé sa, voilà. Dakor. Apré Mélan, néna ki ? MC Duc osi. MC Duc osi, dan out kour mèm ? Ouais, Saint-Gilles, mé pa tro loin, ou koné. Ouais, ouais, dakor, ouais, ba oui. La mèm komine. Big up ali an pasan. Ba oui, big up. Sa fé Daniel bloké. Non, mi blok pa la, sé Lova tann zoué avèk lékran laba. Bin, kisa zistoman la donn aou lopportinité de mixé an boit ? Ouais, sé Crème Café Événement. Crème Café Événement. Big up Crème Café an pasan. Dakor. Big up Cathy. Big up Cathy mèm. Big up madam MC Dien. Mac. Big up aou for. Ékout anou, yo. Big up aou mèm. Sa mélo sa. Sa gran gèl sa. Té di pa sa, nou lé an dirèk kan mèm. Oui. Bin voilà, tiens. Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Dany, Vincent, Chrissy et Lova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. 20 h 36 minutes sur Kréol FM. Té, sé in bon ritim sa, fodra mi poz dési, in. Ou pran in jenn talan ? Si. Ah bon, bin, lé bon, bin. Koman la di, la mizik sé in partaz, donk du kou, fo travay avèk tout demoun, in. Bin, lé bon, alor, bin, mi vien pozé disi aswar mèm, alor. Ok, pa de sousi. Lé bon, bin, sa sra avèk moin, inkièt pa. Zot i fé in feat, zot troi. Nou dé, ali i kont pa, li. Mèt Vincent pou lo refrin. Alé, sa va koté standar. Kréol FM, bonsoir. Anfin, re. Allô, allô ? Allô ? Ouais, ou lé an dirèk ou la ? Pas pa tro. Allô ? Sé sa, moin, sé lo gars. Oui, sa, ou ki ? Kevin, Kevin, Kevin. Ouais, mi koné, pou takin amoin in pé la. Alor, té pa tro lon latant ? Non, sa va, sa va, sa va. Alor, quoi de neuf ? Ébin, ou ti vé mi parl azot du clip. Yes. Alor, di anou tout. Bin, moin, pèrsonèlman, mi trouv ke lidé Scatty lé ékselan. Bin, konm ti Mac la mèt lo projé an plas, zordi nou la fé lo bann priz, mé présé fini, mé présé oir lo klip rézilta. Ok. Pa de sousi. Zot i koné pa sé ki Cathy. Cathy, sé la pèrsone ke la ékri la sénario é voilà, sé li, tout sak i di vizuèl é tousa. Apré, néna lé zartis osi ki partisip, ki donn dé zidé, an fin de kont, nou tout i partisip. Sé in partaz d'idé, voilà. Dakor. Atann. É azot la, La Rényon, koman lé pasé in pé tournaz ? Ah, lavé samoussa. Lavé samoussa, ti four. Ti four, gars. La manké. Non, la bien pasé. La bien pasé, nou la pran 2 zour. Normalman, té doi ral si 3 zour, mé nou la bien, tèlman bien bosé ke nou la ral zis 2 zour trankil, konm i fo. Pé armoni, in. Konm i fo. Lé bèl, lé bèl, lé bèl. Tan mié. É azot mèm ? Ah, nou, bin, an fin de kont, la, sé in pé difisil, oué. Vé dir, ou lé oblizé investi. Na parti, na... Di pa sa an live, té. Di pa tout. Di pa tout lo sekré. Le nivo lo klip lé déza trè, trè o. Donk, bin, nou la mèt, nou tout ansanm la min a la pat. Bin, na éséy suiv, ouais, na éséy suiv, bin, mi pans ke MC Max sra pa dési, hein. Sé pa in trik. Si, si, ou la fé in zoli trik é mi lé présé partaz avèk le pèp, konm i di. Voilà. Bin ouais, gars. É kan sa i sort, le klip ? Mi lé inpasian, moin. Ce sera prévu pour normalement vers le 6, comme ça, début du mois, on va dire. Le 6 octobre. Voilà. Si tout va bien, parce que après, moin vien Kétil an métropol, le tan mi gingn zot parti, tout ça là. Et c'est Mathieu qui fait le montage du clip, comment, le collectif Dialogue Riddim. Et pour le clip de Zero Chang, ce sera Lenny Prod, qui est en métropole. C'est le gars parti film Mélan, en fait. Big up, Lenny. D'accord. Big up, oui. Voilà, c'est ça. Et voilà. Et le 6 octobre sera, le son sera sur toutes les plateformes de téléchargement légal. Tout ce qui dit iTunes, tout ça. Voilà. D'accord. Voilà, c'est dans une semaine, c'est dans une semaine. Voilà. Té gars, ou bav, gars. Oh là là. Non, li èm tro le mikro, li. Ah ouais, oh. En tout cas, Max, ou la pran le tan. Ou la pran le tan, MC Max. Yes. Ou antann amoin la ? Oui, mi antann très bien. Di koman ou la pran le tan, ou la fé lé shoz bien. Bin, mi pans ke sa, sé in afèr sa kartoné, sa. Ah, ou vé fé plézir amoin, non ? Ah, té bon. Yes I, big up aou. Fé plézir. Ah, lé big up, sé shanj, hein. Big up partou. Ah, bientôt nora, koman, in nouvo vèrsion de Chapé de Vinketi, vèrsion salsa. By MC Max. Sa. Bah, mé nou vé gingn in éksklizivité, hein. Ok, pa de sousi. Ah, i doi èt bèl, hein. Sa, ti koné pa, va aprann. Bin, sa, ti gingn pa dansé, aprann tout de suite. Ouais. Mé mi gingn dansé, moin. Alé, Dani, sé pou levé. Dot répons, ou avèk in ti lézitasion, hein ? Bien sûr. An fèt, kan li kas le rin, ouais. Bah, li kas le rin, exactement. Exactement, voilà. É Feriao. Bah oui. Bah bon. Vinketi, ou na dé ti mésaz a fé pasé ? Eh ben, mésaz mi na fé pasé, sé, ben, gro big up pou mon ti madam, mon ti fami. É momon, papa, la sèr, mi pans azot, tout La Rényon, parèy. Présé rantré, dan in instan, mi koné ke MC Max la, mi dé li sa kozé pou éséy kal dé troi dat La Rényon. Donk voilà, di bien bann zorganizatèr la, si zot i vé Vinketi, apèl MC Max. Yes I. Big up. Ben, gro big up zot tout alor. Akoz fé pa in ti freestyle pou nou la alor ? Bah oui, bah alor, pourquoi pas ? An a cappella. Ke la, dirèk koman ? Ah oui, dirèk. Solda Kado, sa. Sé mi fé, moin, mé i dékal, lé gars. Non, pa su l'instrumental, an a cappella, in ti trik. An a cappella, ben, si mi fé an a cappella, mi fé in afèr zoli pou zot alor. Alé, vas-y. One love, sanm li sé sa mi vé. One love, pou moin gingn avansé. Hey, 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 one love, sanm li sé sa mi vé. One love, one love. Zot, ti koné pa kosa moin la pasé, sé tout lalbom moin la sité. Difikilté, pa ki difikilté, mé kritik sa i fé avansé, donk lès amoin klamoré. Mi vé pa lanbrouy, plis na dispit, plis mon kèr i baskil, donk non. Mi vé pa lanbrouy, lès amoin klamoré. Sa, lamour, mé sa pa in maladi, sa. Lamour. Réal big up Kréol FM, MC Max, Mélo, Zoro Chang. Zot la vi, Vinketi lé toujour la, hein. Li lé an métropol, mé li lé toujour la, hein. Li pans anou. Voilà, dan kèr lé la. Dan kèr. Ok. Allez, nous retrouve bientôt sur scène. Lé bon. Allez, big up. Bye. Big up. Ah la, li fé aprésié, lé super. Sé a cappella té an form. La fé fly anou, hein. Dan le sans, zot osi la, sa fé fly anou osi. Pa de sousi. Mé pa zot, hein. Alor, nou sava avèk kèlkin d'ot du koté standard. Nou apèl in ti kou zot pot, nout pot, le pot anou. Zistoir lamour, sa, non ? Koman, Blacka ? Yes. La di, Dexter, i apèl pa li. Hello ? Yes. Oh. Blacka, koman i lé ? La, trankil. Trankil. Koné kisa i lé, hein ? Sé koi ? Koné kisa i lé ? Non, sé kisa ? Sa Dani, sa. Dani, Dani, Dani. Oui, Dani, Dani, Dani. Le frèr MC Mac. Ah, dakor. Bah. Ah, bah, lé oblizé ri, ouais. Ouais. Oh, tiens, voilà, mal di sa, non ? Non, zamé. Ou té bien, sé Dani la fé la malis, hein. Ah, dakor, ok. Mé la, tout lékip lé la pou dir, oh, ti bonsoir. Regard bien. Yes, I. Yes, I. Big up, Blacka. Big up, big up, man. É amenn in pé bann gato la pou nou manzé, hein. Bah. Samoussa, samoussa. Aïe, ékout, alor, oui. Sa fine arivé, hein ? Koman ? Zo, Babi fine arivé la ? Non, lé ankor de rout, hein. Lé ankor de rout. Lé ankor de rout, pankor arivé. Dakor. Ouais, parske li la di amoin, mi té o téléfone avèk li la, li la di amoin koman ke li néna in ti boushon, anfin, in boushon sérié dan le litoral, ouais. Ah. Non, li la fé Mano, li fé de l'audio guidage, tout an mèm tan pou nou, hein. Pa de sousi. Bon. Ouais. Non, mé pas le mésaz, la, mi té o téléfone avèk li, ouais. Ouais, ben, sé super. Sé sinpa sa. Donk, pridans su la rout, alor. Ah, Mike. Voilà, oui. Alor, di anou in ti pé la, koman i spas pou ou ? Eh ben, lé trankil, mi ékout azot mèm. É koman i spas avèk out bann pot la, pou le Dialogue Riddim ? Eh ben, té super sinpa. Babi, Babi, alé, ouvèr la port. Koman i spas ? I avans dousman, mé sirman. Ok. Ah oui, sirman. Ouais. Koman ou la fé pou rankont ali ? Sé, anfin, kont. Di pa azot le gran zistoir d'amour, hein. Ah, di pa le gran zistoir d'amour, di pa tout, hein. La di, di pa le gran zistoir d'amour. Ouais, non, parske kont, li la pas par in frèr amoin, li vni, li amoin. Ouais. É voilà, é apré, nou la kozé, é kom Babi toultan nou ansanm, ben voilà, koi, lé trin té konmsa. Dakor. Ah ben voilà, ben donk sé in rankont ini, alor. Voilà, sé sa. Voilà. Gras o bié de la mizik. Voilà, tout an in, par le biais de la musique, ben voilà, la mèt la min ansanm, tout ansanm. Ben justement, son dada la arivé la, son dada la arivé. Dada arivé. Sa son frèr, sa. Dada arivé, ya ? Ben, arivé, ya. Le troizièm konplis, sé kou. Babi lé zié sur la vèrsion. Yeah. Bing, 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 bing. Voilà. Ti gars i sort loin, i ariv. Blacka, eh, arèt rakont nout vi, non. É la, bien, parske la fé la rout, hein. Chaudron, sa, la, la, Savannah. Ah, Savannah, nou la, nou lé loin. Zo. La, banna i di bonsoir, inkièt pa, le tan banna i instal. Eh, arèt, Blacka, eh, sa. Ah, nou sa rout, nou la pété, nou la fé d'intimité osi, la, alor. Eh, gardé. Focus, koman i fé ? Alor, Dada, koman i lé ? Sé arivé, fo nou rakont tout, la. Rakont. Eh ben, pas dan le mésaz, frèr. Ah ouais. Non, pas dan le mésaz, konèt moin. Ah, moin pa zalou, moin. Bonsoir tout le monde, hein. Dans le FM, tout ça. Bonsoir, oh, Babi. Bienvenue parmi nous. Li la pran le tan, mé li la bien arivé. Voilà. Désandu parmi nous. Putain, bo parol sérié. Alor, donk, li té pou di anou, donk, ah, fo pa mi aprann le ti phone. Eh, mi di pa sa, atann in kou. Ouais. Sé lé gars dan in saloon. Dan in saloon. Parèyman, parèyman, Claude Bentivé, li ariv isi, sa, koi. Eh, Kréol FM la shanzé, hein. À consommer avec modération. Ah, Blacka, ouais, koman lanbians lé danzéré. Bon, nou asosié, konmsa, bien, pa ni, inkièt pa, oh. Li va romèt sa bientôt. Oblizé. Voilà. Voilà. Pétèt nora in dé, kisa. Ba oui, nora in dé, kisa i koné. La di, an tou ka, oubli pa samoussa é tout sa la, hein. Non, anou, nou done samoussa, li done anou gato. Ah, di, oubli pa gato, gato, plito. Sablé, sablé, sablé konfitir. Sablé konfitir. Ah, osi nou, ben nou. Papa. Ah là là. Vincent gère tout, sé bon. Alor, sinon, in ti big up pou fé banna, in ti mésaz, in ti pansé. Sé koi ? In ti mésaz a fé pasé pou banna aswar télé avèk nou. In ti pansé. Ouais, ok, ben, lé gars, big up. É, ben, sé in plézir travay avèk zot, é nou va kontinié, ouais. Ouais. Si, si, big up Blacka. Big up azot, lé gars, hein. Ouais. Yes, big up Blacka. Big up, man. Big up tout, é mèrsi, Marc. Ouais, mé, eh, Blaka. Big up Mélan, big up Zinkéti, é Dada osi. Blaka. É big up Zoro. Blaka. Big up, man. Focus. Oh, moustache piquante. É, par kont, ok, la, koman ou rékipèr Isaac, la ? Sé koi ? Koman ou rékipèr Isaac ? Mi antann pa bien, la. Koman ou rékipèr Isaac ? Ah, ok, bin, kan ou vé. Kan ou vé. Ah ouais, Manaï. Ah, Manaï. Eh oui. Ok, sa roul alor. Ça marche. Tu as encore les casals à récupérer à la maison, hein ? Hein ? Tu as encore les casals à récupérer à la maison, hein ? Eh, avèk le sablé osi, s'il te plaît. Apré, le sablé, ouais. Sa, ba, ouais. Mé lo, la anvi gout sa, la. Mé lo, ouais. Son vant i kri, la. Non, mé, faut dire que, voilà, sé tout sa, sa boush koté, hein. Alèz. La, lé antrin manz samoussa, la. Poison, poison, poison. Zafèr dan panié, lé sho. Les professionnels sont là. Kèl but, la ? Ah, la, lé appréciable. Super. Bon, Blaka, alé, bon, le poto. Blaka vé pa fé in ti freestyle pou nou, an a cappella ? Alé. Fé in ti freestyle pou nou, an dirèk, a cappella. Lé bon ? Banna i vé, banna la demandé. Ba ouais. Ah. Ou lé pa la, omoin fé sa. Voilà. La di ou lé absan, donk lé absan toujour tor, voilà, hein, donk, voilà. Bon, bin, sé... Lé bon, alé, larg le ti a cappella, alé, hein. Anvoyé. Di banna li ariv, di banna li ariv. Kisa, kisa ? Blaka i ariv. Kisa, kisa ? Le roi Kaf i ariv. Kisa, kisa ? In talan a léta pir, rienk pou zot. Kan mèm. Ah, ah, la suite prochainement. Big up. Cours, mé té bon. Bam, bam. Le roi Kaf lé la, alor. Le roi Kaf. Big up. Ok, poto, bin, nou artrouv bientôt, alor. Ça marche, ça roule. Big up de tout. Big up tout le monde i ékout osi, hein. Ok, ah oui, big up Benna osi, hein. Allez. Allez. Ah, allez, big up, nou artrouv. Yes. Allez, ouais. Voilà, voilà donc notre ami Blaka.